Tuhani madongani hamu, nang todimu pe didongani Tuhani. Barita naulini Yesus Kristus mangihuton nabadia Johannes, hamuliau madiho ali Tuhan. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhiti sian hataido ubain na majadi. Jaladang adong nang gusada sian nong jadi i naso marhiti siani. Di bagasan hataido hanguluan, laus hanguluanido panodang ni hajol maun. Namar sinodang do panodangi di bagasan naholom, alay dang dijakon naholomi. Hehe dosada halak sinuru ni debata si Johannes do goarna. Si tidangi do ibana ubain naro asa di hati dakop panodangi ang gia gabi porsea saluhutna marhiti sian ibana. Dang apala ibana panodangi namakati dakop panodangi do tahe. Alay nunga maddo ro ujuitu portibio panodang nasitongi namanodangi nasa jolma. Di portibio kiad do ibana, jala marhiti sian ibana do majadi portibion, hapedang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopo na di ibana hian, gabedang dijakon akan na di ibanai ibana. Alay manang piga na majakon ibana, tusido di lehon huaso, asa gabe anak ni debata na sida, akan na porsea di guarna. Ima akan nasutubu siya mudar, manang siya sakap ni daging, manang siya sakap ni bawa, tung siya debatado. Gabi daging mahatay, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi widahami mahasangapon na, imahasangapon ni anak sasada na siyan amay, gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dako si Johannes do ibana ay nin nama, Odo ibana nahudoki narosia pudiku, jumolo do ibana adong asa au, ay parjuluhiad do ibana. Ay siyan hamoraon na do salhut hita majalo, ima asini roha na somar namotok. Ay marhiti siyan si Musa do dilehon anggo patiki, alay hinorhon ni Jesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan. Songonima berita nauli ni Tuhan, puji-pujian madiho ali Kristus. Akadamang dainang nahinaholongan dohot salhut na akadongan na poso. Selamat hari Natal ma dihita saluhut na. Gabi daging mahatay jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi hidahami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada na siyan amay, gok asini roha dohot hasitongan. Akadamang day nang nahinaholongan di bagasan holong ni Tuhata Jesus Kristus. Om maalana asa gabi jolma debata. Di bagasa debata anak ima Jesus Kristus. Asa boy do taida debata marhite rupa dohok pangalahon ni sahala jolma songok kita. Ima Jesus na sorang di bara ni pinahan. Boy mamuseta atu si debata marhite hata ni sahalak jolma. Debata sadiri do na makatay dohot hita jolma. Alay marhite hata rupa dohok pangalahon ni jolma di bagasa Tuhata Jesus Kristus. Alani ido muse asa didok di hapor seota. Hagogo ni dalan hangulua do haluao do hatutubu ni Jesus. Patut mahita Maria ia jala marlas ni roha. Dia bati debata hita ganup dohot luhut jolma. Immanuel do goarna. Tuhan rap dohot hita jala madongani hita. Dingolu dohot hajol mauta. Asalam tatadda debata jala masihol hita pajukpa dohot ibana. Debata na manotong, debata parholong, debata na marhuaso,
ro mangibati hita, asa unang salatad da hita jolma tu ibana, ay gokholong dame na sumurong do ibana. Alani ibana matotong na madongani hita, na manguluhong nguluta, tau doso dirita tu ibana, maporus tu ibana mahita, ay ibana dodongata saliling nileleng na. Amen.